kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lär mi pay tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Luaak Kuɔth in cɔal kɛ Good News International Church. Tëëkɛ lär mi ca lat thɔŋ mi rɛy wec kä Nairobi kiɛ Kenya. Ala naath tin tɛk kɛ mi̱th, ci lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ rep cɛ wänä kä nɛy ti cuɔp kɛ 39 rɛy wec kä Kenya kɛ kui̱ thɛk kɛ mi̱th ni mɛn ca kɛ naŋ thi̱n ɛ gökdiɛn ɛn daan ɛn cikɛ jiök ɣöö mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ jɛ kɛ Jesus a thɛk kɛ mi̱th. Ca ni tin kɔn tin ci yi̱k in tɛth ni ɛn ca ŋut kɛ mi tuaw kɛ. Ni luaak Kuɔth mɔ wä naath kɛ mi jɛ kɛ pek nɛɛni kɔ̱kiɛn ti wä kɛ mi li̱w kɛ rɛy wec kä Kenya. Ɛ ram mi daanɛ la gök kiɛ bo̱o̱th duël Kuɔth mɔ cɔalɛ Paul Mackenzie. Jɛn cɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cɛ kɛ muc kɛ ciöt ti gööl. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p daanɛ wee kɛ thek mi̱th ni wä kɛn la̱thi̱n. Tëëkɛ Nazareth, kɛ Bethlehem, kɛ Judea, rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛmɔ gua̱th daanɛ li̱w na̱thi̱n. Gua̱th in daanɛ thek na kɛ mi̱th thi̱n rɛy ruɔ̱ɔ̱p, ko la jɔw ya lat kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p in thek mi̱th ni diɛn. Gua̱th daanɛ wä nɛy ti cuɔp kɛ 39 wi̱i̱ yɛ kiɛn jiɛn thi̱n. Cɛ jɛ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k rɛy ruɔ̱ɔ̱p, cɛ lat wä nɛmɛ ɛ Nazareth, tëëkɛ ji̱ Nazareth, tëëkɛ ji̱ Bethlehem, kä tëëkɛ ji̱ Judea. Ŋot naath kɛ mi go̱o̱r kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛɛliw, kɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi ŋot mi dɔ̱ŋ ci yiëë ti jiɛn rɛy ruɔ̱ɔ̱p mi wi̱ni. Kɔn nɛy ti te rɛy ruɔ̱ɔ̱p cuc kɛn kɛ buɔth, gua̱th daanɛ cikɛ wä thi̱n. Dɔ̱ŋ ba tha̱a̱ŋ nath ba kɔ jek kɛ cuc kɛ la kɛn diaal li̱w kɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ba ji̱ kulɛ kɛ ba ji̱ kulɛ nöŋ duel wal. Kɛn nɛy ti kɔn ɛ a jek ni wänɛ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ɛn wut ɛmɛ, mi lät mi ci rɔɔdɛ lotdɛ kɛ kui̱ thek mi̱thni. Jiök ɛnɛ kɛ ɣöö bi na jɛ kɛ Jesus, kɛ mi ca thek mi̱thni mi ca jɛ luäŋ. Cɛ la nɛy diaal kɔn nhɔk ɣöö dikɛ jɛ kɛ Jesus kɛ thek kɛ mi̱th. Cu kɛn cu rɛy ruɔ̱p mi wi̱ni wa ciaŋ mi ci ni wa la lät kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bi na jɛ kɛ Jesus. Nɔmɔ jɛn ci rɔ la̱a̱t ɛn pek nath in tämɛ rɛy wec kä Kenya nɛy ti ci yiëëkiɛn tɛth niɛn cikɛ nath cuɔp kɛ 39 ci kɛn ɛ cop. Jɛn Paul Mackenzie mɔ, jɛn ram ɔ da̱a̱n ɛ näk na. Ci ciaŋ mi nɔmɔ cɛ tuɔɔk, jɛ lɛ̱t in ɛ la̱t yɛ bia tekɛ mal.